Алексей Кокель ячӗллӗ вунтӑваттӑмӗш пленэр вӗҫленчӗ. Вӑл ҫулсеренех ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ вырӑнта Патӑрьел районӗнчи Турхан тӑрӑхӗнче иртет. Пултаруллӑ сӑрӑ ӑстисен ӳнер лаҫҫипе ялти культура ҫуртӗнче паллашма май пулчӗ. Кокелӗн тӑван тӑрӑхӗнче картинӑсен галерейи уҫӑлчӗ. Николай Тукмаков пленэра пӗрремӗш хут хутшӑнать. Ачаранах киҫтӗкпе тата сӑрӑпа туслашса ӳснӗ ҫамрӑк тӑван хутлӑха кӑмӑллать. Ял мана ҫывӑх, пӗчӗккӗлех пуҫра уже мотивсем ҫуралнӑ. Как бы уже пусма ҫинче уже кӑтартма пултарайӑп. Халь ял урӑхланать, ку темен каласан та ҫак ҫуртсем уже ҫухалса пыраҫ. Вунтӑватӑ пленэрта Турханта 165 ӳнерҫӗ пулнӑ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен килнӗ вӗсем. Чикӗ леш енчи ӑстасем те килсе ҫӳреҫҫӗ кунта. Вӗсене пурне те тӗнчипе паллӑ Кокель ячӗ пӗрлештерет. Эпир ӗнтӗ кунта художниксем тӗрлӗ ҫӗртен пуҫтарӑннӑ. Пенза облаҫӗнчен те, Белоруссинчен те художниксем килнӗ. Эпир кайран кашни каҫах кашнин картинине пӑхса сӳтсе яватпӑр, пӗр-пӗринчен опыт илетпӗр тенӗ пек ӗнтӗ. Аякри ҫӗрсенчен чаплӑ ӳнерҫӗсем Чӑваш Ене хӑйсене кӑтартас тӗллевпе мар, чун туртнипе килеҫҫӗ. Шӑпах пленэрсенче тӗнче искусствин ҫӗнӗ юхӑмӗсем ҫуралаҫҫӗ те. Пленэра хутшӑннӑ ӳнерҫӗсем чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗпе, йӑли-йӗркипе ытларах кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫакна вӗсен ӗҫӗсенче те курма пулать. Сӑмахран, ҫак пир ҫинче йывӑҫ ҫурт тата тараса пусӑ сӑнланӑ. Кун пекки ялсенче ҫукпа пӗрех. Кӑҫал пленэр Патӑрьелӗнчи Упамса ялӗнче иртнӗ. Ӳнерҫӗсем кунти шкултах пурӑннӑ. Пӗлӳ ҫурчӗн шӑпи вара пурне те пӑшӑрхантарать. Вырӑнти ертӳлӗх ӑна ҫӗнӗрен ҫӗклеме ӗмӗтленет. Шел пулин те, унта пирӗн шкул ӗҫлемест хупӑнать, ачасем сахал пулнине кура шкулӗ лайӑх ытармалла мар, сӗре ҫухатас килмест. Вот халь пирӗн шухӑшсем ҫуралӗҫ. Мӗнле те пулин ҫак турист маршрутсене кӗртсе ҫак шкула сыхласа хӑварса ҫак шкулта, ҫак ялта тӗнче шайӗнчи пысӑк пленэрсене ирттермешкӗн пысӑк художниксене илсе килсе тата аталантарас шухӑшсем пур. Ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем чылай, анчах вӗсене ятарласа вырнаҫтармалли вырӑн пулман. Малашне художниксен сумлӑ ӗҫӗсене ялти культура ҫуртӗнче упрӗҫ. Унта картинӑсен галерейи уҫӑлчӗ. Вӑл вӗренекенсемшӗн те, шкулта вӗренекенсемшӗн те питӗ пысӑк пулӑм. Мӗншӗн тесен вӗсем кунта килсе картинӑсенче хӑйсене кӑна мар, хӑйсен тантӑшӗсене, хӑйсен тӑван ҫыннисене, хӑйсен тавра тӑван тавралӑха илемлӗхне кӑна мар, кунта вӗсем географи урокне те ирттерме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кунта Хакасинчен, Хабаровскинчен, Питӗртен, Тутарстанран, Пушкӑртран тата ытти ытти енсенчен пуҫтарӑннӑ. Уявра пленэра йӗркелеме пулӑшнӑ хастарсемпе ӳнерҫӗсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ, картинӑсем парнелерӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарӑннӑ художниксемпе Чӑваш Енри сумлӑ сӑрӑ ӑстисем тепӗр ҫул та Турхан ҫӗрӗнчех тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.